Buah-buah payah lah. Anna, on your flashlight.
he fiafini. Tau topo atu kupe ha whakamaro ki e tamahewani, ko ia ko e me whatataha ki tau tau he fiafini. Ko ia ko hao whiwhine e tamahewani o ku e au sia hono tau motua, e ahoni e tau walo, e tau walolo mai he fiafini. Ko ia ko e whalanglangi, whawhiwhia ia o whiwhine ko e ni. Whetuka whakatapu e ni ki he paseno steiki, ka maa hono hoa. Tuka whakatapu e ni ki he pisope, ka maha hona mahi hoa. Whetuka whakatapu e ni ki he kau whaiwhekau, ko toa pē unau iheni, tō mai, kau takiloto. Unau iheni he whiawhini, unau mea mai, te kau mo ki tau tolo, e no whakalangangi o e aha mo heni. Wa te whakatapu heni ki he singai tamai, ka maa singai whae, ka maa whoki e tau whanau he whiawhini. Whakatapu make heni ki he whiawhini e ku tau heni ai he whiawhini. Ki a Rowena Kisia Francis, Ameria Havea. Tupe mua ke o whaita ki pui tua e toko taha koe ni o ku whahoha atu he whiawhini. Koe tamai e toko taha koe ni, koe whiawhine koe ni o ku hokosia ano ahoe ahoni. Koe maurere mai me uiha. Koe tui koe kinau tonu ko toa peheni, koe kau uiha ko toa peheni. Koe uiha ni tu atu koe ni. Ai a muhawa fie poto pe metafaki ko ia sione moala. Ka hawa pe metafaki ko ia o kari whakataurava. Ka mea kumake he ai. He uki alua poto ki tua ke tawhake o e Afrika o whakapepa au. Ka mea ia kumake he. Koko sia taimi ke tau kamata ai o kai ko hatau hoa lotu eni ko e tau whakawhie fia. Ko e kai ke tapu e maa whana he whiawhini. Ko e kahiri pe ko e ni. Kai ke, kua te whakamaro lahi heni ki he tau kautāmea he whiawhini, nau whaiwhatongia ma ki tau tolo. Ko ki nau tolo ku nau i e whaihana ngahi birthday po ka ngahi mea PM. Whakawhi kautāmea ko e ni ke nau whaiwhatongia ma ki nau tolo. Ko wasia taimi ke tau kamata e whiawhini. Ke tau whakawhi hene a resini wakalahi ke ne kātai ka tāma ka tōna himi te au whitu tolu, te tau laki whiawhia. Pea kahiri ko ia, te tau whakawhi hene a sepeti afu, kau kisi o sia tāne, ai peteri ake, ka more mua ka ke mea mai o whaanga e tau kolo kalamaa ka whualotu. Hei ko ia te tau whanongo me he pasteni o e Palai Meri, pasteni Poaloi Fua, tene whai aki whakawhiro aki ma ki tau tolu, tena hei ko ia te tau tokoko aki. Mau tamai a mau whakua whio I hewa. Ko ki mau tōku eni, ko hok whani.
Mau foto atu ki he afiona I he fiafi ko eni. Mo loko hanga maari I awa ofa ki whakakoloa e afiona. Ua whai ki he mau mo ui o mau au sia I e fiafi ko eni. O mau hanga hake I he fiafi ko eni mo loko whakawhetai moni. Ko aho na whai ki a havisone. Na whai e sio ki ai ki muka. Kana I kai ki ai haa manetina e au sia. Kono whakaau e fiafia koeni, na I mei he afiona ia. O makatu ungai e mau fiafia, e mau viki, mo pata, mo haka he fiafia koeni. Koe whakakoloa ai afiona. Reo na kisia hawea, au sia maka maire ma tau walu I he ahona. Mau whakawhetai, mo whakamao, pe langioa e afiona, o ke whoaki ki he ki kaunanga koe ni hapou lelei. Ke ne lava mātā, ke lava fia, ke ne sio ki he maka mea tau wheiva e afiona ko whai ke he ne moui. O ne lau kau aki ma ne fia. Tamai e mau hanghake ki he afiona. Ke lau mai hangahi aho. Lau mai hangahi wiki, lau mai hangahi mahina mo ngai tamu. Ke whakakoloa aki ai ni moui. Ke ne au sia I ngahi visone, o kune sia loto ki ai he kauna. I he ofa ata ai afiona. Ke ne lama au sia halelei, I ne fia. Tā pekina ne o mātua. Ke lava hana ngahi whakongia, I hono a koi mo hano hino ini. Kai pehe ke tiki nau tolu ko toa pe, nau kau whakataha. Mau hanga haki kia te koe, ke hui koe fiafi koe ni. Sola ni mai whamiri, mo e tā inga, e whai hana whakalangi e. Ka mau katoha mau inasi. Whakamalo mo mau ngai sina, whakamateri e fua ke ngai whatongia. Tōku ke afiona ki ke whai hana tāpei ki nā. Pea mau kore ngahi meani e wafa o aloko si soka laisi. Amen. Whamalo atu ko e lavalere ko maulake tau porokalamahi via fini. Ko e taimi ko ni e tuku ange ke pasteni o e steiki. Ke ne mea mai o lotu e aho ko ia o lowena kisia. Pea kahiri ko ia ke tau toki hoko atu. So this time we invite the president of the stake, Na Manula Mostele, to come front and bless Rowena Kisia's birthday and also bless our food for tonight. Good evening, everyone. I'm indeed grateful for this wonderful opportunity. I remember about 8 years ago, I was asked to give this young lady a priestly blessing. And again, last week, I have been asked by the family to give her a priestly blessing. Just a little bit about this blessing. This is something, it's nothing to do with the baptism. The baptismal service is the opportunity for her to make covenant with the Lord. But this is just an extra blessing that Brother Thiapoto Hobea and lovely wife feel that this young lady perhaps need an extra blessing. And I've been blessed for this wonderful opportunity to give her a blessing. I'll probably just invite her to come to the front. If you have a seat, please. Can I borrow just a normal chair, please? And I'd like to, just wondering, the brethren that
minister to this family. If you are here, are you able to come up, please? The ministering brothers for the Bear family. Brother Blake, President Blake, do you remember who ministering brothers for this family? Come and assist me, please, with this blessing. I'd also like to call on Bishop, please. But this is well. Nakisa Francis Amelia Javier. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, and by the authority of the Melchizedek priesthood which we bear, we unitedly and lovingly lay our hands upon your head and give you a priestly blessing at this point in your life. Amelia, we bless you even at this young age in your life, that you honor and privilege and found worthy to make covenant with our Father in heaven and his Son Jesus Christ. And we bless you with the ability to fully understand the significant importance of this covenant that we make with our Father in heaven. We bless you. Understand that some of the significant importance role in this covenant, that you will always remember Jesus Christ, that you will always take upon yourself our Lord and Savior Jesus Christ. It means that the way you talk, the way you behave in your family and outside of your home, you will always reflect upon that you are a true follower and a disciple of Jesus Christ. We bless you with knowledge and wisdom as you start your journey as a member of the gospel and also as a young lady through your education. We bless you that you will obtain knowledge and wisdom, that you might be able to have a bright future ahead of you. We bless you that you may be the light in the life of so many people that you come to contact with. We bless you that you may be a peacekeeper in your home. We bless you with the health and strength that allows you to fulfill your responsibility in your family, but also to enjoy this journey here in mortality. We also pronounce a blessing to be on your family, your parents who nourish and look after you for the last 8 years, that they may be able to live with the good God. Amelia, we bless you with the knowledge our Father in heaven loves you very much. And they are pleased with the decision that you make this evening. Amelia, all these blessings will just pronounce upon you, together with any other blessings that our Father in heaven see fit for you at this stage of your life. We bless you with. We want to express our love to you, but most importantly, the love that our Father in heaven and Son Jesus Christ has for you. And this we do in the sacred name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. I just need to finish my assignment. They asked me to place the food. Our Father in heaven, we're grateful for the many blessings that we received in this life. We're grateful for this opportunity that we meet. Please bless the food that has been prepared for us, that will give us nourishment to do thy work and look after our families. Bless the hands that prepare the food. And this is our humble prayer. We do so in the name of Jesus Christ. Amen.
Pas ko to mai ke no tapa ki aho. Whamaro ko e lama re rei hono ai konga mahuinga e aho hono tapa ki aho o e nā. Ko e taimi ko e ni e kainga o ata e te pire ki a te mautoro. Ko maha mea to koni ko loloa e aho. Ka taki pē o ku whe mau mai ke tau o wangeau areni. Ka pau pē mau ho mea kai o ki mapu ki pua o ki whakapaipa ke tau mea mai ke ngahi tapunga whawhofu piti. Sai koe tai koe ne tuke tā mea ke ne whai whakapia mai ma ki tau tolu. Mo e tau taitari ai ke hono whakahoko e keke o roe nahe te whini. Koe tau mau mea toko ni te tau whekolosi aki pe, ai rakamata pe, alue uinga pe ke tau alu rei pe, ke ua nā ta whepaki mua pereti e. Sa i tau kamata rewa tau rakamata me te pire koe, o si au hoko rewa ke te pire koe ni. Ka mou hau pe he no kiu pe he o alu ai pe. Malo. Kau hau e mai pē ku tartari mai ngai te pire mei mua au pito. Mau e tau mea toko ni e ne kei mawhanau, whamare more. Enjoy your food. All the kids they are coming to this table. They have a beautiful food here for you guys. Marata pe ko tau turei la mea kai tua. Ko mina tolo ta pe una autoga mai tau turei la tua, ko more o ki sio te pe tau turei la ko tau mea kai ke no haki no ni.
Aku pikir pakai tuan. Kata kita kalau ini orang tahan, orang tahan yang kita sen ekor. Oi, fukule lai tu au ke fulu yang kita lalu. Akan mai ada semua orang. Oh, tengok yang tu lewat. Ayat tu
Pai ki whakao ngā te pē, koe au pē ai kai ke te pire mui, whakao kone mai ai aho ai ke ke. Kiri koe au kau ki hopa.
walo mo ta mea. Ko tonga tau ke ilo ko tau ke tani ta nimi ki e te vile o e PFA kone mao I maari e pe whakahoko rewa I keke. O hiko I toi tau ngahi kalama ki mui. O ko atu enia e kore ka tingna o toro kata peo kuia e nau ngahi tālunga ki e pōni mo hiri peo mo mau mea toko ni pia mo teu I mai rewa e tau poro kalama. O hiko e api e taimi. Maro.
Kolo pe o mo ilo kai whaoka te ki whatongi a koe ni koe whainga maari e koe ni e tuku ia ki he pasteno e palai meri koe hia koe o whewhine koe ni i he malo malo e palai meri ke ne whai aki whawhino aki nou pe ne hiri koe ape te tau toki hoko atu no tonga tau teu ki he keke o e aho Fia lahi a pito ko hinga ko e whainga maale e whawhoka koe o kulawa ke whakona ki au he whamili ke whaki lea whakawheloa ki. Te whahoka tō hinga ko po alo i fua. Ka ko takai whala ki e kolo i loa koe a ko nukulenka. Pea i hene pehe o kulawa ke kangata maki he hau alotu palai meli. Pea ko whiwhia lahi ke tu atu o hoko kwa whawhawhonga he ho wan. Ko tui ko ki tahine kon ko Rowena Kisia Francis Amelia Javier. Toko taha mo i whiwhia en. Pea i he mau wakai koe ke toko taha koe ni he hoa lotu palai meli. Koe toko taha koe ni, koe toko taha o kuwhie ilo, te kau aki mo mui koe a kalaisi. Pea koutu e
family ka pengi foke ngahi maheni. Ka maki mo toko toa pela ke ta whatataha he fiafko ni. Ko ha aho maho inga lahi a pito ni. Ke mo ui e tō tahani. Ko tuko ka mataanga nene whanonga. Te kau aki. Mo ngahi whaunga ko ia e lawa ke toi whokia ke ai o nofo mo e tamai he wani. Ko tui e tahine birthday. Ko hau e whia whini. Moine tau lea tonga ko pehe. Ko mea whakawaleanga ka koe masiva. Ko e whia whini o lawa ke haupe mo e ofa mo e pōpoaki, ai hoa lotu palai meli, ka pēwhoki, whanau ko toko ia he palai meli kia te koe. Pea koe mau ki mea ofa ulawa ke whoki kia te koe i he whia whini. Ko tui, mau whaamu pe e hoko ia ko ha mea lau ke whanonga mo ia te ngāwha, kone ho mo ui. Ko ki mea au whakoe au lau ke mau teu ma au. O kai ko ha mea lahi ia. Ka mau whaampe o atu mo whahoka te mau pōpoaki. Me mau ofa lahi ki o whawhonga. Wātana e whamalo lahi ki he onga mātua ko i ngahi tau hi whawhofa lau ke mo whahoko. Whikawaki, mai tahine birthday he whia whini. Pea koutui e Lowena. Oate ma ofa lahi me mahonga ia moni ko ngā koe whiri maongonga ko ke whakahoko he ahoni. Pea ko ki mea hawha pen lake ma teu i. E lawa ke kole atu ki he ongo mātua, te poto. Mo ua ia e whamatala. Kole atu ki a Pepoto, kene ka taki pe o mea mai, o mau atu pe ai mea ofa ko ia ai palai meli ma si o whewhine, ma ofa lahi atu kia ki mo tolu. O atu ngahi kore whamormole ko ngā ka ngahi tōnou nou, lawa ki haat me hau alotu. He ofa lahi kia ki mo tolu, kua ofa iki atu malo. Malo apito. Malo e sirea e pasteni. Whainga maari e koe ni e tuku e pe ke tau tā mea ke hoko ato e pe whai whatongia. Mao pe o mo ilo. Mo hoko mai pe ka pau koe ke mo heavy enough. Come again. Keito e lahi pe tau mea kai. Baka amu au he aho moi po, te ave au
Malo no whakaunga e tau whasi. Hini pia mo meniti me he ne ukamata e tau Polokalama. Malo, koe taimi koe ni, taki atua e tahine PFTI ki ono whakahoko e keke. Ka taki pe o mo mea hifo mo tangotuanga, whamore more, ka e whakahoko e tau Polokalama koe ni, pa tau toki hoko atu. Tā mea, ka tako ki tā maha whasi ki e awea ke tahine ki mua. Mo mau pe mo hau mo tolu.
Sai, koe whainga maari e koe ni, e tuku ia ki he kauwha e, ko hai o ki nau tolo te nau hao whakahoko e polo kalama i keke. Hiri koe ati tau toki hoko atu, malo. I'll go eat. Sa ta ia to e a hiva i o aho, and make Rowena wish. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rowena. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear. Happy long life to you. Hooray! Hip hip, hip hip, hip hip. Malo. O tonga e ke i tofi e tau keke. O si peko i ni o whakahoko e tau lunga e toka taha birthday. Koe e awi ki heke ai e keke. Ka taki pe o tau mea ki palo, ka e whakahoko e wau e keke. Oh, I take it. Oh, for the I take it. I think this is the Corona. Hala pēha mauilo, Oh, this is the Corona. ka tāma. Palagi ko e prehorisi. Mate ka ko mai merda. Hala pēha mauilo, ka tai ke whai ati ki whatongia whawhae e koe ni. Keke a Rowena.
Ko e keke ula aki, ko e keke ia ahu. Ko hono hingoa, ko sepi, hawea whiao. Tala mai. Kono koloa, ko e whala wanoa paongo, a whiaki e tok wanoa. O weai mono fihu, whala fihu wanoa. Kone peke whaka kato atu, my sister, she's more paraki, because she's half tonga nako ka wake mahita e wau whatonga. Ka e tupe mua ke whakataka ke whakahoko atu. O e koro keke waki, o e keke ia whaku, ko tepi hawea whiao. O e whala wanoa, paongo a whiaki, a toka panoa. O kuia e lo whamolu, mono kai whamomomoko. Pea kuia e koe takutuanga o loira kisia koe whalafihu wanoa. Pea mohono wala koe fihu wanoa. Ka ki DJ, tai mahafasi. The second cake goes to the state president, Lamostele. Can you please come forward? Keke no tolu, koi keke a pisope polipei, whanapao tānima a whaifuatanga i a whawolu, no kai whawolong. Kaka whasi kone.
Koe keke hono lima. Koe lima so. Koe keke hono lima. Koe keke ia abu. Ki sisitaha he whanau tamai ko ki e mama ko lo sana whako alo petea lose.
Sai ko ke ke no halu ko ke ya ko wa ke ke ka to ke ta ka ye. Malo. Toto ngai tau kei taritari ki e tau ngai tau longa. Ka taka ki mo tolo ko tau peo ku mo iai ho mo ngai tau lu poni. Ko mo re mo mai ho mo ngai whasi ki he kau tā mea ka e whakahoko e tau ngai tau longa. Maro. Whatoto o mai pēko hika e tau taimi whakore more. Ko e tau hiki ngā ua, e o mai po tuku i muani he ni ku mo tolu pe ku mo wheha o aweha mo hiki ngā ua o mau. E tuku ato pe muani pe ni, malo. Ia tau toi whi e kai ko e mea kai e ni kuwa koe ni. Ko mori mori, o mai o awe o whakao mai he kai ke to e, kai ki te whakao mai e. Nā koe re sāpa tēni ki puha o mata o pereti ki au ki e tuku e lotu. Ko ne mau pe tau prokalama uraki ka tako tuku mai ka e lere tau tau lunga.
Kore atu ke tau whakaunga e ngai whasi he tai nimi. Ke ki holo ipo koe ngahi lau e nukui mua. Nukui mua pe. Ne ki holo fo pe hoko mai. Nau tolu ko tape u fe mau a t-shirt o mea mai pe ki mua o shirt ho mo t-shirt ko ni mua pe malo. Mau kata ki pe fo mo le tu ata me wa ya na soki mo e u hila ba ta to hela ia mo to fa ma We've been together a while.
ki he tau tālunga wa te whaamalola he o maulanga mai he tia ki sai ki malolo e tau tā mea ki mihi ai. Oi, can we that song first? O kua tālo mai e tau tālonga urua ki. Tā mea ki tā i mai pēha whasi ke ki āpea ke ai hula hula koe ni ai tālonga koe ni ki mua. Mahalo. Ua mau e tahine tā lunga mi mua. Koe mau pēa e whasi. Pēa tuku mai ki mua e tau. Ki tata me pea ki whaske tari ki minute pēa tolu more.
nau tolu ko tō peo ko i mui mai e polo kalama. Ma more mo tuku mai o mo ngai whasi. Piri pe tau lunga ura ki tau hoko atu rewa ki e toenga ngai polo kalama. Ka tak pe tō mai na tau aho ia. Sai malo ka tau hokaten ke he talu malo na kisia pe ko ki tua ka lo na kisia ko fihu anoa a fia ke fala pa ko tadima o fa ke tuia mai de fa fae luciane ka fo atu luani manukeu Alo, pas mai.
Maria. Maria, betul. Besok, baru tu apa ni kau macam. Cik. Whamalo atu he lawe tau runga ulu aki. Te tau hoka rewan ke he tau runga hanoua. Kore ngai tau runga ki mui mo kātake mo teu mai ko e tau taimi, whamore more. Tuka ngerewa e taimi ko e ni ki he koe ki toko te ki mo maro. Maro roena. Tango ni e paksia ki e tamai o te whini o e ni ki te whahau tau na magdato. Ki tata ame ki mui. Mahal. Kalau begitu ufana ngai matamu, pagi mare ki tahu ma kau ini. Kalau lui kau hafala, kau butuh fio, kau kai mahino. Ayah aku oi asidenti. Koia, kau kita ngau tahu lunga, kau mau puna ya la melua. Kau la melua, kau mau fefine bela faya fe poto, kau ofa, anda tomo wa fe fefine. Kau la melua kau malolo ya. Kau nak mau puna ya, kau puna lagi. Nanoma, ayah meuiha. Tau tanah kau ni, tau lele kau ni kau bui. Tia. Kau bui, he kau fae a fe boto, mei uiha. Kau ya, kau tak puai tahin kau ni. Kalau fe fine, kau mana faham ah. Tai da mapaya. Iyo. Ko nga na tu ko fe poto tu fe fine ya ki o koa. Ako wi ko ako ni ko ya lo we na ya ko no aho ya ona. Ko no apa tai so ya ona. Ta go ya ko te ko na kalau wena kene hui tek na numa. Lo wena hui tek na numa kaya ta. Pergi para tahafi. Tek na numa. Alo yang apa sebulon. Koe tula fare, tetapi na numa motu ade fare ya feboto. Ke tula fare. Pakto ya be mono ki tek yo feboto. Koe paka ki mangia. Malo. Terakhir bemoya foto yang ada kawas. Kau gila ini dia uiha. Ego fano tu uiha pe wike kahau. Takoya kokole kita mea ini. Kau fast kita ada kau juga benda ada fili. Now fili kami harus fast. Walau kami tak baik kita yang ada di Britania. Kita ada di Britania kau fast kau tak mea uiha yang nak di Britania. Sepoto aku mungkin waktu itu. Ki ayo tu fare agak sepoto kakai.
Ko he mo fasi. Ko le ke a Mr. DJ ke le tae fasi. Hai le Britania. Ko ta me a me i na na ai. Oh,
Spas ko to mai ki he tau ka hoko.
Hello. O te mofusio pe mai na ke tau ke. O kata ko ki teknik ano. Relax. Huh? What for? How did you put the... Oh, she sat on my phone. Oh, Bluetooth. Okay, we'll restart. Take two. Marie. La
Kiếm cả cái hạng đau. Birthday, and most importantly, happy baptism day. Okuo fia mohoku ki itua fefine tararosa ke whakahoko atu ha ki i tau o lunga he ahoni i he hoko sia ho o aho maho inga koeni. Ko e hounga ia mo e fia be i he fili maho inga. I he fili maho inga o ku ke whakahoko. I ho foa ai baptaiso. Oi baptaiso. Oi baptaiso. Pea moe hounga ia au pito. Ko ho tamai fie boto I he ofa whakili. O ku whakahoko mai ki a te au. Pea kau kōle atu ki a koe anku whia boto. Pea kau kōle atu ki a koe. Pea kau kōle atu ki a koe anku whia boto. Ke kātaki mai ki heni o tau o lunga moao. Pehe I he whamili katoa pe. Ke whakawhie whiati ho o pele o whaanga ko loen, o whalahi atu loena.
hingai hoi e ai mau ki whatau whatko ne ka. Pea koe taimi o ku hina paki ai, ai whanga, pea tue ai vai ko. Ko ana honu, pea ko mole e ko kata ko mole. Pea ko plawa kia, koe taimi o toki ai tahi pea hina paki honu. Kono one one e mua lau mea. Pate sio hatai, ko hangore mole. O hange kokoi. Sio ata koia, o kapore mole no kai kai ka huri pa kemte o pualau mea. Pea aina koe mislau ke ai. Ai ki mea koe ni. Pea kung botol ka na kata ki pai pakapare o ni. Pea koe tala kakaki o mea ere hati ke taine pempei ke hui hoki teteli mea kane ki kapainu. Tala walk there to the birthday girl. Kalau gitu banget, begitu apa yang tadi penting kepada kalau kita itu kuabat. Emang dahulu atau kata kenapa apa kita banyak. Cool.
be mau tatunga. Koe ki pare ko e mau ai. E si foa ki be malo ena. Halo au pito.
Kai nga mo paspasi mai talunga wani. Malo. Koe talunga te tau hongo ki ai, koe talunga e whahola lowena. Leo hongo mai koe ni toi pe ni tau whai, ospen toi tau whai talunga e taha. Pamalo atu he kakai fuwa o alolonga e po. Watulo bat, bea whamore pe wharoa. Koe ki tawalunga ina e ki pini motua whalangi aho. Pea mo makai mai pe koe nofu pe whanau. Pahu ne o tua te pusila. Ka kui hene mo kopuna pahu loa o loa ina koe ne whafofonga e ka koanga e aho koe. Taine vaska ia motu whamaloa tu he. Whalangi koe. Tahu tama. Malangi ia e aho koe. Mo whaat kolo ala. Tāpea ngāti te tamai o malofa. O koe e o whalahi atu pia mehe. I tunga whine mātua me vai koriksia pia moe. Funga o lei koe hui koe. Whalangi tama ke whai he whiaf koe. Pia keke ha mea mau. Ke wakai mai pe. Koe tamai ki pene mautolu. Koe tuku waka atu e. Tunga whine mātua ai e whonua koe. Kai ke whai ai ha tuko e waka kai kakau po pau peke whakakakata whatongia ne ongo ai ai tutamaki pia moe masive siva ho mauni ma. Koi ai koe ki panga taha o ki he ulu o step takui havea pe whafofonga e whahu whaaki te mai tahine PFTI loe naksia havea. Pagoi ai koe o whalahi ate ka te koe basta ia moni me whalahi na awa o pito ke whakahoko i he whiafu koe nevelewa malanga tatawa.
Ada kena format nak bawa ni lagi. Mau pe ta ko ko pe mai. Tôi có bên đi về tôi có thể phát hiện DJ cái nào ta mai cả ta. Xong mà họ phát là bên một cái gì.
pena ka lunga whaosi, ka take o whahaere mai ka tau whaosi. E ne osi ko ia, i horo hora i pe. Tai mā whasi ka e hawa ke tau wangro. Porque era el número que como todo como que mamá acabamos para falar para ver os cofres fiamos. Ara vou aqui via pas.
ko e tahi ko e se ta ko poto tolo. O ku ne whakao si atu ai ki polokalama tālu ka e pōni. Pako kore aten whamore more fotu alu petea. Kataki o hui ake teki ka e kai marae. Fotu alu petea lo sana. Dai ma fes kata. Tuai.
Mahalo e o lava e tau polo kalamahe te whini. O e taimi o e ni e tāi ha whase e kau pē tā pau hera no se vesta o tōru. heri peko e ni ko e whahokarea me ta whake whae, kore atu taku ni pē ninga o hiko e tau taimi. Wasi e rea me ta whake whae e whahoko e tau fua i pangai uani. Piri ko ia te tau whanoko ki e rea me ta whake o tamai, whahoko ia e koa neti a kuiwa. Ka
Kahiri e whakahoko e rea me tamai. E whakahoko rewa e tamai e tokataha maana aho. E whia poto hawea a ki rea mai ki tanto. Taku nipe nima, maro. Ta whaka me wha e. Alo. Ate pamaro ke toto. Pamaro pe kunga ko e toko tu pai mai ke family ko ni. Ala ta ko te laki. Ke wa le ma ko e pamaro ngai pe mo pa. And also congratulations to Head of Faith today. Luena. Ko pa ko e kunga ko ma o ahoni pape ko i ko me mi pasasi amo bege ke mu ye pe o ko ko pa e o te ke ho ko tamai o pa ke o family lo God bless you. Ko re whakamore atu. Kai tu ke ngāue atu pē aki a ngahi tala whakatapu. Ua osi hono a whaki atu ka mei mua. Kai atamo ai whainga maari e koe ni e whakakato. Ai whie mau, na e whie mau e he tamai. Lere mai ai o whakahoko atu mo whakakato. Harea. Ka koe rea whakamalo te utuku pē ki he tamai ke toki hanga o whakakato ko te ki moutou. Hei ilo na lava o alatu harea whakamalo tene whai. I honga ia ai mo ui he fuu fie fia. Ko tau inasi ai i he ahoni. O wou fie fia. Pea tuku ai whakawheta i ki he o tua māwhi. Koe uhi koe amanaki na atau whai pea me he kua huli. Kulawa whakakakato he ahona. Pea kohono whakakato o wikai te tau lava. Ke whaihano whakamalo. Koe uhi na e kau mai ai o tua māwhi. Ono whakakato o e ngāue o e whia whini. Ko e ngāue mahu inga whoki o e whia whini, he o lou ai e mea koe ni. Ko e aho whā e re i, mo e aho, hange hono whanau i who'ou o e mo ui. Ka ko e ne lou a pehe ha mea, pea mahino e wa o hutiri o, ai tuunga oi o tua mathi pea motonga ko ia ai tofia o pea moau o ko whamalo atu foki ai fia ki he tamai pe pehe ke whae ko e whaahinga Ausia kua moa ausia o ave aki ho mo whanau ki whainga tuunga o ku mahu inga i he mo ui. Pea kou tala monu at koe hui koe whainga ausia kua moa u. Pea pehe foki ki he ki kaunanga o a ana ai mahu inga o e aho. Tala monu at pea me ta whaaki ai tamai tawangu. E nofu ia lau maari e maa oni ia te koe. Pea whai ho tataki, he pore kua ki whai ihe aoni. Toko ni ai ki ho o mātu a, pea moi mumui atu i whamiri. Pea pea ki hao toko ni i pea moi whonu a. Pai ka hare ai whi unga me ta whaaki ai tamai, oi atu pe, ai whie whia, moi kau whakataha po ki mautoru, i whakamaro. E o tua māwhi.
Levele vai malanga. Tua opa e ki atu. Malo. Le kore peke u whangat, e ngahi kala whakapa ko na nau ki moe te au. Ko e lea koe ni hange koe ni ko whakahau ko i he ulu mo whamiri, ko e ulu mo tua, ko e whakamaro pe te whakahau ko ate ahoni. Ko e ngahi lea kātoa koe na ko uhinga na o mai ai, e haorea te ngai ta whaaki koe, ko whamalo pe he poni, te orea ke atu aki, pe ko whamalo pe ia, te whiungai pe he poni. Ko whamalo atu aki moutoru, o taha kotoa pe ku i he whareni, na ke lawe mai ki e numa, ki e papi olo e nā, ko whamalo atu i ho i heni. O tuku taimi, ka kia umai i he poni. O te iai fo ke kore whamore more, ka pau na ke halofia, pa ke tō whakao piko mua pi o whakafiu ki ai. Koe me tōnoro ni taha tama e, o tū mai peta whaaki e tō whakafiu ki ai. Ka ke, koe whamalo pi hango klawe ni nai, whamalo at ki ngai whafonga ko tō pēku mo hen, e au whamiri, o au at ki nau tōru ko tō pēku kai e whamiri, ka ko whamiri mo mo tōru e ki, ka ngatanga pēku rea hua whasisu Christ amen. Whamalo atu ko e ngahi rea whawhawha tau whanongoa. Ka hiri pe ko e ni te tau whanongo rewa ki e rea tuku. Ai e whakahoko he pisope Woti, pisope Lorisio Porerei. Pea ka hiri e rea whaosi e pisope. Te tau whakawhea opa pleiki ke ne tāma ki tau tolu a himi valu o ka tau tutuku. Pea e kore rewa heni ki a kau ki sio atua. Ki a nete, kataki o ke ofi mai o tāpuni e tau prokalama. Maro. Kore ke u whamalumalo atu i he ai tal whatapu tō pepo o siono tāla i he minguani ka tāma oku hai. Whakamare whawhawha koe ngige whaiaha ki rea ma ki au tōru i he FFino. O tomo whatapu ko hi ko iaha kau take lotu me hangahi toka te rine kehe u tau kau whataha FFino. Mau inga mau peko tau tōru hangahi rea, hangahi tukoni, hangahi whahoko. Honga ia mau pe o tua ai. Ke fia mau pe o tua, e taimi u tau ngau e whakatahai, e he māman koe. E fie poto, ia mau wasi. Whakaamuange mai o mo whanongo ki he tāpua ki nai whakahoko ki o mo ofi whine he whiawhinu. Ko ha whakahino hino whakalangi ia ma ki tau tolu ko toa he whiawhinu. Ke tau whanongo, ke taimi o tāpua ki nai e tau whanau. E nau hoko ko ha mama. Pamalo ke tō tahana te posine pai harea i kore. O kune tō mua tuku ai malohi mo whonga ai o tua. Ke ne lava tānaki whakataha i tau tō. O kau honga ia mau pe i he tokāte rine u tau kau ki ai. Ko e malohi whakalau maari o omi he o tua mak tau tō. O e whiawhini hange koe ngahirea kutu kosi. E whiawhi o e whiawhia. Whakatua sino, pia mo whakalau maari. Ko e mau ia, ai o tua. Ke mālohi mau pe, ai whakalau maari, kai lawa ke tau laka ki mua, ko tau ngai whamiri. E tau ngahi ngāwe, mo tau taha.
i ho tau tātaha apa. Ko whakamalo kai ki moutou kai ngaloto o mau keni. E ngai pou ko toa pe, o tau tuku he whiwhini mai whāngu. Kau maa si a kaua ahi mo ki moutou lo ko mou kau whataha mo ki mautu. Ofa ke mo mau ai whiwhiani pe a mou ngawe aonga aki ke tau hopo ko kai pe taha. He o tua pe taha, o tau tui ki ai. Ko iloi ko e ngahi mea ko toa pe, o tau tuku mo whaki he whiwhini, o ku awhio ia he o tua. Ia ko hono whina ngā loo ia. Tau whiwhia, whatatau pe, o tau iwi, o tau ngahi ngāwe. O whakamalo ke he ngahi ngāwe lahi ko toa pe, a tuku mea tokoni mo e ngahi ngāwe, i he taimi lahi o no teu i ki tahine ko inui. E lava he onga mātua he foi tau e walu hoko ko ini o whakahau hawa i mo tau i ena ki tahine i a aho pehene. E whauhi mara pāe vai papai so, e whakamanatua i ano aho nai whaere i mai ke mamani. Kwa malo ke tā mea ko huka ngai whasi whakawha ofa, o mo tāma ki tau tolu he whiwhini tau whiwhia. Kwa malo ke tau tolu he peitona, anga teu, a ngai te pire whaka ko ni ku tau whiwhia e whiwhia. Ofa ke tāpe kina whawhoi tui ki mau tolu ke tau. Ke lakalaka i mo nua i pe, ho mohi ngai ngāwe, mo mo ngai whāmi. Ia ko ofa lahi ki mau tolu. Ia ko tuke tāpo ki mo mau tolu he whiwhia. E loto honga ia mo. E loto whakatau ki lalo mo. I wafa Sisu Christ. Amen. Taulot, tua maf ka mata mai whagana whiona, o ku mau ate whakawhatai ma whakamalo ke te koe, ia ko tahi mai mau mo ui vai, o lava ke mau sia mai ai e mahu inga koe ni. O ku mau kore wha ka te koe tua, ko ia ko mau ngahi tōno no, mau ngahi vai tau taha, mau kore ki whamore ea ki mau tōno. Mau kore ke te koe, ko ia ko mau inga koe ni, mona uhinga na mau ye malu e whare koe ni. O ia ko ki lau maari e koe ni, no baptaiso, mo ko sia no aho whaere i e koe ni. O ku mau kore ka te koe, ki ia ko he ngai whakawhiawhia ka toa pē na mau whai e whaf koe ni. O ku mau tūka hake pē langi ke a whiona. Mau kore ka te koe e iki, ki ia ko amanake ke mau mātuku, ka mau taktahapi. O ku mau kore ka te koe, ki ke tataki hua e mau whanonga, ke mau ausia ai wheitu o ku maarki ai. Mau kore ka te koe iki ko ia ko he ngahi ngāwe anga pongpongi, moe mau ia pongpongi e saione, ngahi whatongia tau ta, mau kore ka te koe, ka pau ko whina ngalo ke mau e pongpongina, me a tata pēr whiona. Mau kore ngahi mele wafa o alo, ko Sisu Kalaisi. Amen. Amen. Street. A little close, I'm sure she
but really, every day, and I've been wishing my mother. And I was so drunk, my life I dedicate to loving her. Oh, we gotta keep it going, really keep going, yeah. And I don't have to rise, I know she's gonna lie eternally. Understand that whenever ending me, take out of my head. Well, you know who's right to you, where you need is right for you, to tell it like. Oh, we gotta keep it going, really keep going, yeah. The girl in me. So let's get it on. The alibi. Because you know just what to do. That's it, that is fun to you. Change having life. But we got a good thing going. Ring a thing going, yeah. The girl and me. And I don't have to lie. I know she's gonna lie eternally. Well, we got to keep going, really going, yeah. The girl and me. She's got it good, so let's get it on.
Tell me quando we can share our love divine. Please don't make me wait again. Whenever you say yes to me. Tell me quando you may not be less to me. Oh my love, tell me when. Every moment's the day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. You enjoy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando. Say it to me that you adore. Oh my darling, tell me when. I can wait a moment more. Tell me quando. Say it to me that you adore. Oh my lover, tell me when. Every moment's the day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. You enjoy beyond compare. I can wait a moment more. Tell me quando. Say it to me that you adore. Oh my lover, tell me when. Oh my darling, tell me when. Oh my lover, tell me when. Oh my darling, tell me when. As a brook for you long, when the place is the same, it look better in the dark. But the now that you give on, they learn in school the best someday. In the dark that you, oh yes we did. The teachers would ask you questions, and you would always raise your head. Somehow you never got your turn. My eyes will deep and water inside I burn. Oh yes indeed. Only girl, I used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh only girl,
yes, baby. Only girl, I used to be so lonely. You're a beautiful woman, oh, only girl. I was the only one in the world to carry our bones. God's keys and letter, dirty love. Some say a day, if I could say now. I wanna ask you for a date, I don't know how. Don't know how. Only girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, only girl. Only girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, only girl. I used to be so lonely.